Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Habibil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi minat tuqa wal wafa. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Qala ta'ala, "Ma asaba min musibah illa bi iznillah." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa in asabaka musibah, fala taqul law anna lana kadza wa kadza, walakin hadza qaddarallah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabil karim. Yang saya hormati, saya muliakan keluarga besar alena almarhum Muhammad Agus. Saya hormati, saya muliakan sahabat saya, Bapak alena protokol, tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, seluruh sahabat yang hadir, tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan pada engka manengngi namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Ko to mabbicara amateang, narampe tu Puang Allah Ta'ala, "Ma asaba min musibah illa bi iznillah." De'na terjadi siddi musibah kecuali pura metto napettoto ri Puang Allah Ta'ala. Apapun yang terjadi, naanjurkan itu agamata untuk senantiasa mengucapkan kata alhamdulillah. Tanya alhamdulillah gara-gara amateangngi. Tapi alhamdulillah engkaki maddeppungeng i wennie. Mengkalinga iyana Puang Allah Ta'ala irampe, mengkalinga haddese'na Nabitta ipalettu. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tuda-tuda cinampe mengkalinga iyana Puang Allah Ta'ala ipalettu, mengkalinga haddese'na Nabitta irampe, appalanna iyatu maserro lebbi naiya massempajang sunna 100 rakang. Bahkan di hadis lain, appalanna tuda-tudangetta cinampe maserro lebbi naiya massempajang sunna sipuppu wenni. Biasa ni massempajang sunna, Bu, 100 rakang siwenni. De'pa nengka? Allah, iya itu pa nengka. Iya. Tapi biasa coba-coba, Pak, setengah 12 oto, nappi setengah 11, Bu, cakkaruduna. Sehingga namo meni rajin lo macceramah. Bahkan hampir tiap hari, Pak, tiap malam. Wenni riolo, Bang, upernah macceramah sekitar sudah 1 bulan lebih. Malam, siang, malam, siang, itu pun ada panggilan secara ceramah di takziah di Pinrang, tapi karena ada acara di sini, maka kami harus hadir. Amateangeng, Isra Mi'raj, botting dan sebagainya. Itu sudah hampir 1 bulan lebih tidak pernah perai. Tapi namo meni rajin lo macceramah, tetapi saya juga suka mendengar ceramah, suka menuntut ilmu, suka baca buku. Kenapa? Appalanna wacceccengi. Appalanna maserro lebbi naiya massempajang sunna 100 rakang. Bahkan hadis laingngi makkeda, majelis mappakkewe, majelis ilmu ini merupakan majelis pallollo dosa. Pini mittaki tudang dosata ilollo. Nah, jadi ko macceramah ka matu lettu setengah 12, Bu. Mega-mega tu dosata ilollo. Nah, Bapak Ibu seluruh yang hadir. Iya, memang biasa, Pak, kalau ka macceramah, maripaki naroja jamaah. Iya, sering saya itu ceramah 45 menit, maderri jamaah makkutana 1,5 jam. Iya, biasa lebih metta. Bapak Ibu saudara yang hadir. Salawat nennia mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkae mancaji akkacoereng. Jadi, iyatu, Pak, Nabitta, luar biasana tu Nabitta, nomoro siddi. Saking napujitta tu Nabitta idi umma'na, ri lalenna haddese narampai, engka nengka nabercakap-cakap Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "E suroku, aga melori naweddikko mario?" Aga napoada Nabitta, makkeda, "E Puang, iyaro akkattaiye welorie, meloka ko dena gaga ummakku muttama neraka." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ukabulkanni iyatu macinnaiye." Jadi, iyatu, Pak, umma'na Nabitta, dena tu gaga muttama neraka. Umma'na Nabitta, dena gaga muttama neraka. Ha, cuman menjadi pertanyaan, makkeda engka mokki ga matu nangakui umma'na Nabitta okko esso ri monri. Ha, tapi makkeda panritae, nigi-nigi marepa massalawa wettunna ri atuo-tuongenna ri lino, iyanatu tau matu mudah mendapatkan syafaat ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, saking napojitta Nabitta, Bu, wettunna me mate niga narampe Nabitta, "Ummati, ummaku." Meni mate Nabitta narampe, "Ummati, ummaku." Saking napojinna Nabitta umma'na. Biasa kapang idi narekko meki mate, lammi tarampe, "Galukku tue, darakku tue, beneku tue." Aja na tarampe beneta ko meki mate, iya na malolo mopa nale te monri. Iya, tapi Nabitta saking napojinna umma'na, niga narampe wettunna mi mate, "Ummati, ummaku tue." Saking cintanya Nabi kepada umatnya. Bahkan jemaah sekalian, bahkan magi niaddampengi Nabi Adam nasaba dia makan buah khuldi. Aga saba'na niaddampengi Nabi Adam, Pak? Iyaro Nabi Adam kan ipattamai suruga. Yattenni manre buah khuldi. Tetapi na itipui pole Ibalisi. Makkeda Ibalisi, "Adang, napodangnga Puang Allah Ta'ala, weddini manre buah khuldi." Tappa nanreni. De napodang jo Puang makkeda tongang moga, tappa nanreni. Sehingga iyaro Nabi Adam, de sebenarnya namalanggar, itipumi pole Ibalisi. Sehingga nanre buah khuldi, passupai na suruga. Sehingga suju, liu ettana suju, millau dampeng lao ri Puang Allah Ta'ala. De niaddampengi. Iya mana niaddampengi Nabi Adam, Bu, iya mana niaddampengi Nabi Adam, Pak, nateppu meni asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nateppu meni asenna Nabitta, nappa addampengi Nabi Adam. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, Adam, niga to pagguruko teppu asenna Nabi Muhammad?" Makkeda, "Uwitai, uwitai Puang, uwitai wettukku tapattama suruga, ada namata bersanding dengan namanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Jadi itu, Pak, luar biasanya asenna Nabitta. Iteppumi asenna, wedding mancaji laleng yaddampengiki pole Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi itu makna Nabitta, Bu, de gaga muttama neraka. Tapi insya Allah, iya muri akkattai, mudah-mudahan kakamukki matu nangakui Nabitta sebagai umma'na. Aga salah siddi lalenna? Iyanaritu banyak berselawat. Saya waktu ke Jawa, Ustaz Dibandi mewakili Majelis Ulama di Surabaya. Saya tanya kepada Pak Kiai, "Pak Kiai, engka ga ro laleng na wedding mannippi siruntu Nabitta?" Salah siddi. Kata guru saya, "Engka. Nasaba nigi-nigi tau pura mannippi siruntu Nabitta, mudah matu mendapatkan syafaat ko esso ri munri." Apa kata guru saya? Dia bilang begini, "Biasa matona nakkutana santrikku iyatu. Biasa nakkutana santrikku. Aga lo pedangi?" Upedangi santrikku, makkeda, "Iya salah siddi cara ko meko siruntu Nabitta matu laleng nippimmu, iya matu ko lisuko, anreko aga-aga iya weddingnge mumedekka ladde, tappa aja minung nappa lo matinro. Anreko aga-aga iya wedding mumedekka ladde, nappa aja minung nappa lo matinro." Nulle kapang anu yanre, Bu, putu pesse. Yarega bacce laung. Nappa to lo matinro. Kan madekkaki. Iye, nulle biasa di waktu ta pesantren anu yanre, Indomie rakko. Ya, kita sering itu makan Indomie rakko. Ko wenni. Ya nanre ni. Nappa lo matinro. Awi. Bajanna loni mallaporo ku Kiai, "Pak Kiai, bagaimana mimpimu? Apakah tadi malam kau sudah mimpi ketemu sama Nabi?" Apa kata santri ini? "Pak Kiai, tadi malam saya mimpi." "Apa mimpimu?" "Saya mimpi minung wae sipanteng." Dia mimpi, Pak, ketemu sama Nabi. Aga pale? Mimpi minum satu ember. Magi, Pak? Nasaba yang dia bayangkan, wae, wae, wae. Iyaro bawang matinro. Iyaro bawang matinro, wae, wae, nasaba liwe dekkana nalo matinro. Na iyaro nabayangkan terru, wae, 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 wae. Sehingga dalam mimpi terbawa air, sehingga dia mimpi minum satu ember. Maka di Pak Kiai, iya tona tu salah seddi laleng bisa mimpi ketemu sama Nabi, makanja narekko salawa patinroki. Salawa patinroki. Ya bahasa ibu-ibu sesa, madari sinetron mi patinroi. Mattangi menonton sinetron, nala tinro, ko ilong televisi. Mimpi massempajang subuh tai noto. Tapi dega, koe dega, ko mi Balanda ya awaseng. Kanja mana ibu-ibu ko tau dicing maneng. Ya pale kongka idi tu. Bapak Ibu saudara yang hadir, aga, Pak? Cukupkah dengan 100 kali salawat baru tidur? Belum bisa, Pak. Cukupkah dengan 1000 kali? Depa. Cukupkah dengan 10.000 kali? Depa. Ulama terdahulu engka, Pak, iya pa massalawa i 30.000. Iya to naro nasaba dia bisa mimpi ketemu sama Nabi. Saya sudah hitung-hitung, Pak, sekitar 3 jam itu. Sekitar 3 jam, genna 30.000. Itulah yang mudah-mudahan kita semua di sini nabarakkaki ki bisa mimpi ketemu dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa tahu ini nabarakkaki, Pak. Apa belum tentu tu tau Pak Guru ki nabarakkaki. Belum tentu, Pak, tau Pak Guru ki nabarakkaki. Wedding jaji idi nabarakkaki. Contoh, Pak. Sire'na esso, Pak, iro anak saya mapeddi wettangi. Iga pada Allah bacangi. Ubacassi, Allahumma rabban nasi adzhibil ba'sa isyfi anta syafi la syafi'a illa anta syifaan la yughadiru saqama. Ai, depa napaja, Pak. Lo bacassi inna a'tainakal kausar supaya karena Talaga Kausar itu tidak pernah kari, Pak, berapa dua tatu itu. Depa napaja, Pak. Ubacangi lila, lila, upittika wae lettu okkoe. Iyaro cappa'na sikkuku, iyanaro pidungi cedde. Itu pabbura paddiota topa. Lila ipittikang ku. Air itu dialirkan ke sini. Nappa ko cappa'na sikkue, iyanaro cedde naipinungeng. Depa napaja, Pak. Iya, depa napaja. Ubacasi walang siwa cedde, nappa ubacasi salamun qaulan min rabbir rahim. Pabbura paddiota itu. Depa napaja, Pak. Pas engka sanrona, Pak. Pas engka sanrona, nappa nepa, awi, tappa paja. Laleng atikku, Pak, we. Memang luar biasa itu, Pak. Engka metto tu tona barakkaki baca-baca. Tetapi kada ko anakna toleng, imani masih apa aja. Nah, bettuanna ada jemaah sekalian. Engka tu tau nabarakkaki baca-baca. Upadangi dakku, iye, mega memang Pak Jena tanre na iya. Bettuanna ada jemaah sekalian. Siddi rupa tau, dega dipandang enteng ciddi mo. Masing-masing orang punya kelebihan tersendiri. Namo mani niga. Namo mani niga. Depa kata, oh iya, anu aga ji. Jadi, tidak boleh ada orang dipandang enteng siapapun dia. Masing-masing orang punya kelebihan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, kemana kelebihannya te, Pak? Makanya kata guru saya, iya ko engka muruntu bere-bere, muruntu okko wae, ko pura bosi. Engka tu maderri, Pak, okko taccedde, ini wae taccedde, na engka bere-bere no okkoro, penre laloi, aja amaha nairo nassabari matu mulolongengi addampenna Puang Allah Ta'ala sibawa syafaatna Nabitta. Makanya, Pak, itu luar biasa. Makanya, Pak, deno dipandang enteng padatta rupa tau, namo mani niga. Wedding jaji tau kaleleang, siapa tau nacappuri deceng. Wedding jadi tau makanjaki, siapa tau nacappuri ki ja. Nah, makanya kita harus selalu berdoa. Makanya doa guru saya, muridnya gurutta, Guru Sekumpul Martapura, Kiai Suhdi, tellu ya nasa doakku. Iyaro teriulang yang ketellu, siddi tapi teriulang ketellu. Eh Puang, eh Puang, anugerahkanlah kepadaku mati husnul khatimah. Anugerahkanlah kepadaku mati husnul khatimah. Anugerahkanlah kepadaku mati husnul khatimah. Itu yang selalu kita minta, Pak. Nasaba de tu tamanessa idi. Aja amma makkeda tasani passempajani magani e matu accappuretta, de. Belum tentu. Makanya harus kita selalu berdoa. Ya Allah, anugerahkanlah kepada saya mati dalam keadaan husnul khatimah. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Lisu ka paimeng. Kutu mabbicara mate, apa de jaga tu tetap mate. Tita maneng itu, Pak. Tita nia mate angeng itu. Malolo mate. Imam mate, pegawai syara mate, pungaji mate, pukkatte mate, guru mate, pegawai mate, paggalung mate, paddara, pejabat mate maneng, Pak. Degaga. Ustaz sibawa monri pitu mate. Iya, de sia tu galo mata sia ku mariolo ustaz si mate. Tetapi napa, ya ko nadapi mettoni wettunna, makkeda ayat, "La yastakhiruna sa'atan, wa la yastaqdimun." Dena yunduru, de to naipamaju, namo sidati ajjalengnge. Tapi umuru e, Pak, wedding tattamba. Langi ajjalang, langi umuru. Ajjalangnge de nakurang sidati, de to natattamba. Umuru e wedding tattamba. Aga dalelena? Wettunna samanna Nabi Musa, engka umma'na lalo yolona. Makkeda La Kalimau, La Kalimau, "Eh Musa, tellungesso meni ucabu nyawana ero umma'mu laloe. Tellungesso meni." Ih, nadapi tellungesso meni simupi. Nadapi tellu minggu engka mopi magala. Nadapi tellu puleng engka mi madisi massempajang, beribadah, makanja padanna rupa tau, nabalite massarapo, nabalite marakka lamari, nabalite marakka ladda, engka mopi. Nadapi tellu tau, wih, magala mui tu. Makkeda Musa, La Kalimau, napodangngi, de toga je tu Musa lalama. Israilu. De toga musala lama. Makkeda, manengka? De musala lama. Itu naseng umma'mu. Wettunna lalo yolomu, tellungesso ni memang cabu nyawana. Tetapi na, ternyata pale engka toni sisala. Wettunna lalo yolomu, meni pe lo siaddampengeng, ero toni sisala. Wettunna lettu siaddampengeng, siaddampeng-dampengeng ni, sicawa-cawani, sikaddo-kaddoani. Tapi aroni pada aroni, tanya, iya. Sikaddo-kaddoani, selesai ni ero siaddampeng-dampeng. Makkeda Puang Taala tambai umuru'na. Iyanatu naseng Nabitta, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi, falyasil rahimahu." Nigi-nigi to melo sempoi dalle'na, nigi-nigi to melo ilampeang umuru'na, falyasil rahimahu, pereratlah tali silaturahim. Ko meloki masempo dalle, Pak, malampe umuru, pereratlah tali silaturahim. Iko masempo dalle, meki masempo dalle, Pak, malampe umuru, pakanjaki assisumungetta padatta rupa tau. Pak, ko makanja assisumungetta malampe umuru, kitu masempo dalleki. Lawai alemu pole paccallanna api naraka, sibawa pole paccallan kiburu'e, namomoni sipolo karoma massidekkang. Nasaba itu, Pak, passidekke junnatun. Pallawa itu pole ri apinna naraka, pallawa itu pole ri paccallanna kiburu'e. Iya totu pakanjaki assisumpungenna tauwe. Pangkami totu, Pak, to liwa sekke'na. Iya, engka to liwa sekke'na. Engka anggota maccarita, Pak. Pak Ustaz, onro sekke'na nasa bali bolaku. Onro sekke'na bali bolaku. Iya ko engka napigau tauwe, maka subu teddeng, tangnga benni pi nalisu. Magai mitau inreng agaganna, mitau tu isuro ipake tanagana. Tangnga benni pi nalisu. Tapi nakkalengi tauwe, 9.30 nengka. Lao toni te, 9.30 liwa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga ro kareba, Bu? Anu je ro, Bu. Akkattaku engka ko bolata. Tu macinna minrengi anutta. Apa tu mappigauki, mahakikaki. Na depa nagenna karpe. Jadi macinnaki minreng karpe ta dua. Makkeda ro punnana bola, "Allah, karpe'ku mi minreng. Naiya hatu lagi depa nengka lo pake." Onro sekke'na, Pak, alena lagi depa nengka napake karpe'na. Iya, onro sekke'na. Lakkena me minung aga-aga, we, cerre kappo napake palingangngi. Nengka mi cerre kristal ku tu lamarina taro. Tapi luar biasa, Pak, kelebihannya makkunrai. Wita, Pak, makkunrai luar biasa kelebihannya. Mage, Pak, biasa makkunrai wattangangi mannasu. Massassa tui, massarri tui. Mattangangi massarring, engka to anakna najagai. Mattangangi najagai anakna, sampa to ma-Facebook. Tuju maneng jama-jamangi, Pak, de'gaga salah. Luar biasana tu makkunrai. Tapi kapang karone mattangangi ma-HP, maka dijagai dulu anakta cinampa bapakna, ko tania HP salah pesse, anak-anak itu apa solah. Luar biasanya, Pak, seorang wanita. Makanya wanita itu, Pak, de'to harus makkeda, mappuasa Senin Kamis, mappuasa Daud, mappuasa, mega ladde puasa sunat itu. Makanja'mi ko iya, tapi nako meki tama suruga makkunrai de'to harus mega ladde ibadana, ibadah sunnah de'to. Cukup taat sama suami. Apa makkeda Nabitta? Nigi-nigi makkunrai palennekangngi anre lakkainna, majeppu appalanna padani ko pura menre umrah. Gampanna tu, Bu. Iya. Nigi-nigi palennekangngi anre lakkainna, appalanna padani ko pura menre umrah. Iya ko appalammi mita sappa. Na iya mito miti sappa ko lino appalang, ayyukum ahsanu amala, tujuatta tu ri lino, ayyukum ahsanu amala. Makkeda si Nabitta, nigi-nigi makkunrai, nigi-nigi baine, palennekangngi lakkainna inungeng ko pura manre, appalanna padani ko pura mappuasa sitaung. Itu, Bu, gampang. De'to na harus makkeda mappuasa Senin Kamis, puasa, de'to. Tapi kutulle, alhamdulillah. Cukup taat sama suami dalam hal kebaikan. Lisu ka paimeng. Bahkan, Bu, makkeda Nabitta, nigi-nigi makkunrai baui limanna lakkainna ko mejjokka lao majjama, itu pahalanya seperti mencium Hajarul Aswad yang ada di Makkah. Biasa mopa nabau limatta beneta ko mingki lao majjama. Alhamdulillah. Iya, jadi pada kemate appalan, Bu. Sebab appalanna, Bu, appalanna tu. Kan appalan iya cicing itu tuo. Naterolongeng riona Puang Allah Ta'ala. Sama halnya mencium Hajarul Aswad. Ko purani mendaftar, Bu. Purani mendaftar depa nadapi nasaba corona. Sering-seringlah cium tangan suami, sering-seringlah tadai lakketta manre, itu appalannya. Seperti sudah melakukan umrah, seperti mencium Hajarul Aswad yang ada di Makkah. Nah, sininna tama teppana Puang Ta'ala, lisu ka paimeng. Iyaro Nabitta, wettunna me mate, engkai malaika'e pole, engka lakalimo pole. Aga napau, cubanna padaki Nabitta, Bu, kan manyameng. Ero Nabitta wettunna me mate, ipodangi pole malaika'e makko, surona Puang Allah Ta'ala. Dua akkattaku engka. Nomoro siddi, meka siaraiki. Moro dua, meloka cabui nyawata ko meloni. Nyameng paka coba, conne pada ki Nabitta di. Conne pada mungkin Nabitta manyameng mo. Dua akkattaku. Contoh misalnya idi podang. Dua akkattaku. Moro siddi meka siaraiki, melo tokka cabu nyawata ko meloki. Iya ko di me popo kedai. Kongkang bali bola ko tari more-more barassingang matoane. Iya naru jallo kan kedai ko najo lo yolo. Idi najo pameta tu itu. Tapi kan ya'ti baghtatan. Kematian itu, Pak, datang tak disangka-sangka. Jadi, iya tu, Pak, amateangnge tania tau malasai mate, tetapi tau nadapi ajalanna. Saya mau berangkat ke Bumi, perbatasan Polman dengan Pinrang, ceramah. Sebelum maghrib saya sudah mau berangkat. Engka tellu boleh, Pak Ustaz. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meka muli ki lo matasi aku baja daku, he. Itu kan lo matasi, pada baja Pak Ustaz. Sempat menangis di rumah, Bu. Pak Ustaz, de nengka usahane Pak Ustaz nalo-loang adikku. Iya mitu ri malasa-lasa. Siaga ni tana malasaku Pak Ustaz. Adikku iwenni banna majana masedding, nalisu tona lao pammasena Puang Ta'ala. Menangis di rumah, Pak. Aga podangngi daku, Pak. Iya memang tu amateangengnge tania tau malesai mate, tetapi tau nadapi ajjalenna. Iyanatu naseng Nabitta, "Al-mautu ya'ti baghtatan." Kematian itu datang tak disangka-sangka. Makanya passediaki bokong. Passediaki bokong. Amala. Bokong kaminang makanja aga? "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Sikanja'na bokong, iyanaritu amitaurang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bu, akkibuki senga okko padatta rupa tau, akkibutoki senga madeceng lao ri Puang Allah Ta'ala. Saya ceramah di Maroanging. Engka ibu-ibu koro mate. Engka to ibu-ibu koro padang, "Pak Ustaz, iya tu tau mate, Pak Ustaz, tau deceng ladde." Dakku, "Magi taseng tau deceng?" Adanna, "Pak Ustaz, biasa wettunna tarima ngoto mopi lao rappa sarappang, biasa ka sigotang." Dakku, "Terus?" "Tukku sigotang, Pak Ustaz, biasa ka natampareng." Dakku, "Kasiagi natampareng?" Adanna, "Ciceng." Adanna, dakku, "Siaga natampareng?" Adanna, "200,000, Ustaz." Ciceng mi, Bu, itampareng 200,000, turi narampe decenna makkeda tau kanja iya tu. Jadi jamaah sekalian, ibuki senga ko padatta rupa tau supaya ko amateki, nengka tau sengaki, itu amala manennu tu. Saya ceramah di, Pak, makkeda kurang anggotana, "Pak Ustaz, tau kanja ladde tu sibakku. Tau kanja ladde tu sibakku. Tellu lalla koro bola, Pak, penno. Saking luar biasanya itu anak. Mungkin kebaikannya luar biasa. Tellu lalla bola, Pak, ya bola, penno aki." Dan Pak Ustaz tau kanja ladde itu. Ada kumangi taseng tau kanja. Ina Pak Ustaz, ka biasa ka sibawa massikola. Tuku SD. Nero Pak Ustaz, pura ka nasa wallupai badui. Alena melliangnga, ada kuaga nalliangngi. Ada najalangkote ciddi siba esa sipolo. Iyaro, Pak, narampe decenna. Jalangkote pasi siba esa sipolo. Biasa kan tu massikola, Pak. Biasa tu esa, lai polo dua, silili tu make biccu, bang lai polo dua. Ini anggota melli siddi anggota ini lai, Pak, iya la tassipolo tu. Ya, riolo maro, Pak, riolo maro. Tu nali pausi ala wak mutau labu. Tapi kan turi narampe, Pak, decenna. Makkeda tau deceng itu, Pak, tau deceng. Magi, Pak, cedde miro decenna. Ampai ri laleng totongetta ri lino, ibuki senga okko padatta rupa tau supaya matu ko mateni engka turi pau madecengi. Pada Nabitta 1500 taung lebbi amateangenna, turi rampe, Pak, magi rampe. Nasaba decenna Nabitta luar biasa. Kibuki senga padatta rupa tau. Mo ina tu biasa Bapak Muhammad Agus, "Beh, kanja pa gatu. Maka kanja batena beribadah. Maka galak pabeli. Iya tu, maka kanja batena beribadah. Rajin beribadah." Tau kanja. Irampe maneng decenna. Ampe Nabitta makkeda, "Ko meki missengi sa suruga tauwe, tanai bali bolana." Ina makkeda bali bolana passulapa tau deceng, isa suruga itu. Iyana makkeda tau deceng, isa suruga iyatu. Ampe de ampe saya ceramah pa di Kariango, depa unoto yang kami tau bukarang pintu. Selesai ka macceramah, dia buka sendiri pintu. Tu ku macceramah daku, "Pak, aja mo tapakaraja ladde ka. Aja mo tapakaraja ladde ka. Bali bola ta mako tu he. Siji sella mo ta ko tu macawe he. Siji sella ta keluarga ta macawe he. Apa iya tu ko madena selesai ni. De tanna ko engka ladde metakka yalo baliki. De tanna ko engka lamari metakka ya baliki, sarapa meta patatto tania lo baliki. Iya motu bali bolata macawe he, iya motu tapakanjaki." Kali itu siapa Ustaz Bapak Disel, ada ku isi atu. Bettuanna ada jemaah sekalian, ampe makkeda Nabitta, "Ko meki missengi isa suruga tauwe, tanai eppa sulapa bali bolana, ko makkedai itu tau deceng, manessani isa suruga itu." Bapak Ibu seluruh hadirin, istainu bis sabri was shalah. Pancaji asabbarakeng siba sempajang, mancaji pattulung. Jadi ko nakennaki itu musibah, Pak, Bu, sempajang itu nasabbara untuk mancaji pattulung. Sabbaraki, ko de tu sabbara, de najaji, ko de tu massempajang, de tu najaji. Silollo pa sabbara e sempajangnge. De najaji tu massempajang bammi, de tu sabbara, de tu najaji tu sabbara bammi, de tu massempajang. Tapi wita ja sempajangnge, Pak. Lau kaji-kaji itu sempajangnge je. Sianrupa sempajang, Bu? Ibu, sianrupa sempajang? Oh ya, wita sempajang patanrupa mi. Ustaz, patanrupa mi sempajang, ku ita bateku kaji. Patanrupa mi itu sempajang. Muro siddi, sempajang wattu-wattu. Muro dua, sempajang kega pa wattu. Kada kapan nakenna. Muro eppa, sempajang pettu-pettu. Muro lima, muro eppa, muro tellu, muro eppa, sempajang lima wattu. Iya mi kaminang cocok. De to makkeda salai tellu de. De berani pa makkeda salai, makkeda depa na tuju. Iya kaminang cocok iye, sempajang lima wettu. Muro siddi pa engka sempajang wettu-wettu. Wettu-wettu, malleppa pitae. Wettu alleppereng, sempajang, alleppereng raja-raja, alleppereng Idul Fitri. Alhamdulillah, engkana melo sempajang. Syukur mo. Wettu-wettu, wettu kajumareng pi. Syukur mo palo, ni engkana tu lai bilang. Engkana bilang. Daripada sisa nalao. Engka tu sempajang kega wettu. Sebenarnya de' nassempajang, tapi kan ketemunna. Na iyaro tamu passempajang. Maka de' rupunna bola maka lele aja. Saya de' tu massempajang. Na terima sempajang tu tamu, ikuti massempajang. Lai jupang dapat si dio to. Beli pang te marus massempajang loro. Maka lele aja. De' tu leppang nangka manu tu si dio to leppa toni, Pak. Wettu anu, kega pa wettu? Betul sempajang pettu-pettu. Sempajang mageribi de' si issa. Sempajang issa de' si nutu subuh. Ya, tapi de' ko de' gau, makanya mana. Makanya, Pak, luar biasa masih kita selalu dibanjir dengan jemaah. Idi to diceng manengi. Iya, makanya, Pak, idi to diceng manengi, ko engka beli bola, engka keluarga de' pernah sempajang, doakan mereka, Pak. Doakan mereka. Guru Sekumpul Martapura. Orang yang hadirkan orang lain dalam doanya, itulah orang yang tidak akan masuk neraka. Dan Nabi sudah memang mengatakan bahwa umatku de' nagaga tama neraka. Keganna ero, nasaba napoji ladde tu Nabitta, ko engka tau mille doang, napatujui umma selleng laingnge. Iya, Pak. Makanya ada buku saya, judulnya Masuk Surga Tanpa Sengaja. Masuk Surga Tanpa Sengaja. Engka, Bu, matu toi pattama suruga ku suri munrin Puang Allah Taala de' nasa'ne. Makanya engka tama ka suruga, Puang. Bahkan matanre, suruga matanre. Mangka tama ka suruga, Puang. Maka di Puang Allah Taala, engka amala'mu wettummu tu ri lino. Keganna ero, Pak. Engka baca-baca tu ri nabaca. Dalam buku itu dijelaskan, ada doa, pekko carana ero, Pak, doa. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Itulah doa yang dibaca 27 kali antara subuh dan duhur. Antara subuh dan duhur, Bu, 27 kali. Inaro barakka muttama suruga de' nasa'na-sa'na. Karena appalannya itu luar biasa, Pak. Siceng ibaca iro, appalanna itu mappammula ada lettu kama lino siagi ganna to mateppa siko atau appalatta. Ciceng tabaca. Astagfirullah. Biasanya kan istighfar bammi, Pak. Tapi untuk alemi itu. Tapi ipatuju pada tarupa tau. Lil mu'minina wal mu'minat. Tau mateppe arone, siba tau mateppe makkunrai taddampengi maneng, Puang. Dan Nabi itu sangat senang sekali orang yang menghadirkan orang lain dalam doanya tanpa dia ketahui. Makanya, Pak, salah siddi amalakku, tapi ini susah, Bu. Salah siddi, Bu, amalakku, ko puraka massempajang subuh terutama, tellu dokku. Tellu dokku. Pekko carana ro? Eh, Puang, taddampengi, eh, Puang, taddampengi bali bolaku, siba taddampengi tokka siba keluargaku. Eh, Puang, pasagenaiyangngi dalle'na bali bolaku, siba tapasagena to dalle'ku siba keluargaku. Eh, Puang, pabelai pole ri abalae bali bolaku, siba iya siba keluargaku. Biasa mungkin melo damang karo. Bu, biasa mungkin melo damang karo. Alhamdulillah. Iya, biar, iya, mega maka tengah boleh Ustaz tamma dong. Katu, Pak, tau ile doang. Justru iya tu, Pak, jalan masuk surga tanpa sengaja. Doakan, Pak. Ah, itu siwa kali melliane. Alhamdulillah, engka sih indra-indra pura melli oto. Makanya jemaah sekalian, syukuruki. Iya. Sininna, dan itu, Pak, bisa mempererat hubungan kita. Sampai kata guru saya, ko meki pakanjaki hubungan pada merupa kata guru saya di S2. Ko engka tau malekko agaganna, aja mubissai pennena. Bu, ko engka tau malengngi agaganna, aja tabissai pennena nappa tapalisu. Bu, aja tabissai pennena nappa tapalisu. Iya, engka na anggota biasa poda. Maling anak Pak Ustaz nasu butung. Purana upalenna ero nasu butung upalette, nasu butungi duampenni nappa lao palisu, bai. Marakko pennena bali-bali mannoko. Nako tennia koro katana, Bu, de nengkalinga penjelasanna, bettuanna sapi lisu. Nalengngi nasu butung, alengngi dadara. Alengngi dadara, nalengngi dadara, alengngi es buah. Nalengngi es buah, alengngi loka. Nalengngi loka, alengngi lame. Aga nako diga, Pak Ustaz? Telle doang bawanni iyaro nangnge to malengngi, na mega si dallena, nalessiki paimeng. Makkuami tu. Iya, sininna tama teppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Rigangkanna jemaah sekalian, itu tongetta Pak, ibuki singa. Ibuki singa madeceng ko padatta rupa tau. Magi, Pak? Iya ko engka to singa madeceng, mettani amateangetta, turi narampe decetta tau. Turi makku tu, Pak. Titami, Pak, ko engka bali bolata mate, turi rampe tu deceng, we dini gaya. Turi sappa je. Turi sappa, magi, Pak? Mega pappedecenna, mega singa madecenna. Bapak Ibu seluruh hadir, selanjutnya. Iya tu, Pak, tu tongetta ri lino kan ipaham makkada de tu monro mannennungeng. Ipaham, de tu monro mannennungeng. Ke, Pak, bali bolaku lo Malaysia. Wattunna tahun pertama, makkiridi. Makkiridi. Kada allianga, allianga tanah. Tahun kedua makkiridisi, makkada allianga galung. Tahun ketiga makkiridisi, makkada allianga dare. Tahun keempat makkiridisi, makkada bangungengnga sarang burung walet, okko yase'na dareku. Tahun kelima makkiridisi, makkada alliangnga bola, nappa mubangungengnga okko yase'na tanaku. De nametta, makkiridisi, makkada alliangnga oto. Tahun ketujuh nakenna corona. PHK, putus hubungan kerja, harus lisu. Lisuni lao kamponna manyameng-nyameng. Magi na manyameng-nyameng tunna lisu lao kamponna, nasaba mega nakiring. Engkana galunna, engkana dare'na, engkana otona, engkana bolana, engkana sarang burung wale'na, engka tona dui mancaji modala napake berusaha lisu. Lettu manyameng-nyameng, Bu, magi, mega kiringenna. Makkotoni ri diko mega kiringetta lakku suri monri. Mega kiringetta lakku suri monri, engka matu tajengngi. Tapi engka topa bali bolana anggota pole Malaysia. Laitane makkada, "De tu mulisu. Kali masiri ka lisu." Tetapi nakenna corona, Pak, harus lisu. Ko de nalisu, yurung sampai pasona. Iya. Yurungi, harus lisu. Lisu ni palo kampongnge, we kasi. Sipasa bappakeanna bawa lisu. Iyaro banna pake, Pak, nabawa lisu. Lettu kampongnge, Pak, makkasiasi, masiri makkasiasi. Magi, Pak, de gaga napolei, de to gaga nabawa lisu. Magi, Pak, de nakena kiring. Paling kasi mi bawa lima lampa narekko arone, kasi bawa pitu lampa narekko makkunrai. Iya mitu bawa, Pak, nabawa. Magi, Pak, de nengka nakiring. Makanya jemaah sekalian, pegei kiringetta okko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ko megi waramparatta, megi waramparatta. Iyatu waramparangnge, Pak, aja nedi mebbawa manengngi, alengngi tau nabawangngi sisa. Iya, alengngi tau nabawangngi sisa. Iku siasa, Pak Ustaz. Engka imangku tu magala wassempajang, magala beribadah, imangku tu malusa-lusa ni lipa'na. Alengngi lipa. Alengngi lipa napake massempajang. Alengngi wajaju napake massempajang. Setiap napake itu mengalir terus pahalata. Mengalir terus pahalata. Nah, ikanjana pangketo biasa anggota. Nolli kalau balana Pak Ustaz, loki jo boleh jokka-jokka, welona aro imang. Wih, buka la marinna. Allah songko make ga. Sekitar ku bilang-bilang, Pak, sekitar 70 kapang songko. Iya. Kada Pak Ustaz ya nasa songko, nasa tiang kata mate, nalessi ka songko bekasna. Keluargana. Tapi songko Pak Ustaz e, ai nulle kapang nappa lima upake. Nasaba iro to mega mate, iro songkona nomoro 7 arua sera. Na iya naseng ka ulukku nomoro 5 mina nomoro 4. Jadi jarang nasa lo pake Pak Ustaz. Monro bawammi. Dakko i kanja'na itu. Ko engka aina ale bawani di Pu Imang 1 juta. Nappa tapodangi Pu Imang, Pu Imang, engka di 1 juta. Iyanatu di tapake melli songko, pake melli baju koko, pake melli lipa, pake melli sandala, tapake massempajang. Setiap dipake itu mengalir terus pahalata. Aga Pak Ustaz ko dinalliangi, Pu Imam ni atu matu le cal. Apa? Pahalata sudah sampai, Pak, karena pahala itu ada di niat. Pahala, Pak, itu ada di niat. Dina je itu maniat, bawa maka dia tungke maniat, dia itu mappigau. Lettu ni amalae, Pak, alena mani di matu tu le calla. Makanya, Pak, orang yang sudah berniat berjamaah, mikir mau berjamaah, takut memang niat jambang. Jambang ni jolo, dia ni bergaga. Lettu ni apa berjamaah, tak purani maniat. Yako takko miki jambang ini tak lao. Di mana jaga datu maniat bawa ni peter lao supaya deh. Iya miko engka uzur karena innamal a'malu binniyat. Amal itu tergantung dari niat. Sininna tama teppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, engka tu tata carana, Pak, massalawa, baru itu bisa tembus. Insyaallah, iko ye salawa ipake dua keutamaanna. 30 hajat dunia terkabulkan, 70 hajat esso ri monri terkabulkan. Berkah dengan salawat ini. Pekko carana massalawat te, Pak, make. Engka jo ayat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappaki massalawa. Pekkoni bateta massalawa, namo makkada bawang mani, Allahumma salli 'alaihi, Allahumma salli 'alaihi, Allahumma salli 'alaihi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Itu kaminang tuju, Pak, kutu memang salawa. Itu massalawa bawang jolo. Iro jo aya ipau. Nappa tu massalawa. Kata Nabi, nigi-nigi pau iyaro. Kasiratu ko pura massempajang mageribi, akkasiratu tu ko pura massempajang subuh, 30 elona okko lino saya kabulkan. 70 elona okko suri monri saya kabulkan. Nakabulkan Puang Allah Ta'ala. Ulangi cicang, pakassai, nigi-nigi pau iyaro akkasiratu ko pura massempajang mageribi, akkasiratu to narekko pura massempajang subuh, 30 elona okko lino saya kabulkan. Kabulkan Puang Allah Ta'ala. 70 elona okko suri monri, nakabulkan Puang Allah Ta'ala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappaki ipau makkada, Allahumma salli 'alaihi, Allahumma salli 'alaihi, Allahumma salli 'alaihi 100 kali. Bapak Ibu saudara yang hadir, ini juga penting. Baru-baru saya baca di kitab, biasa wita anak pas sikolangnge, ya ko pura bangkang lo massempajang loro ko Masjid Raya. Biasa engka wita dua tellu anak-anak, lemmi meneri de nasikkiri, meneri nulle kapa de ga missa baca narekko antara azan dan iqamah di waktu duhur. Sebenarnya, Pak, ada itu bacaan khusus antara azan dan iqamah di waktu duhur, khusus di waktu duhur. Dua keutamaanna, Bu. Maponco mi, dua keutamaanna. Makkedani Nabitta dua keutamaanna, nomoro siddi, bahagiai atuo-tuongeng linona. Nomoro dua, matennangi atinna, mabelai pole penyakit hati. Ulangi cicang. Dua keutamaanna ero baca-bacae. Nomoro siddi, bahagiai atuo-tuongeng linona, nomoro dua, matennangi atinna. Kami cinna manengi makkoro, Bu, to? Bahagia atiki tu matennang. Anyamengeng ladde ero, Bu. Bahagia ni tu matennang to. Iye. Keganna ero, Pak? Antara azan duhur dan iqamah. Aga ero bacana? La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Pakassai pemeng, la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Tapi itu 100 kali dibaca, Bu. Saya amalkan, makanja genne'na na 100 nakama tau. Sempa muki massempajang jolo dua rakaat. Makanja genne'na 100 nakama tau. Nah, apalagi kan ada waktu biasa jedanya. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Dua keutamaanna, bahagiai atuo-tuongetta sibawa matennangi atitta. Bapak Ibu seluruh yang hadir, lisu kapai makkomentangi. Iyatu tau decengngi namate, tau decengngi namate, tau kanjai amala'na namate, tau megessengngi madecenna namate, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh malaikatku, bukkarengnga pintunna suruga, nappa muwerrungeng anging-anginna suruga okko alam barsa, supaya narasakangngi raudatun min riyadil jannah, taman-taman surga, supaya matinroi pada laona tinrona botting parue." Makkotu, Pak, narekko tau deceng mate. Makkedaki matinro gape botting parui, Pak Ustaz. Dia kapan matinro ni? Matinro ki, Pak, biasa tu na botting paru ki malam pertama. Bettuanna ada, dena narasakangi ettana nappa kama lino, kan keto mate, Pak, massabbu-sabbu taunni, bahkan beratus-ratus tahun. Dena narasakangi, pada mi laona cinampe'na malam pertamana botting paru, dena narasakangi. Magi, Pak? Dia merasakan raudatun min riyadil jannah, taman-taman surga. Biasa, Pak, kalau ki Madinah, ada itu namanya raudah. Di Madinah to, kutu. Taman-taman surga itu. Tau deceng, apa maka dipakai? Alhamdulillah. Tak mana. Bahkan Allah marah. Ya ko engka atakku, ya lengi musibah de nametta tarimai. Usure sappa langi, usure sappa anroang, usure sappa lino, sappa ko lino salainna anroang linoku, sappa ko langi salainna anroakku. Bahkan usure sappa puang salainna iya. Saking tidak senangnya Allah bagi orang yang tidak mau menerima musibah dengan kesabaran. Itu appalanna sabbarakangngi suruga. Appalanna ko nulle sabbara te suruga. Pada mi narekko nakennaki amateang, Pak, Bu, nakennaki amateang, mate neneta, mate bapakta, mate lakketta, mate keluargata. Asabbarakangngi tu suruga mate pawalana. Iya tona re naseng ko mannenna beneku tarima makko mabbasa bara. Nasaba de ulle ba beneku lo molle. De ulle ba beneku mabbalanca makega. Lo molle ko Jupanda, lo molle ko Jakarta, lo Alaska mabbalanca lo. De ulle. Jadi sabbaraka bamana wala palang. Saya ceramah di Amparita kemarin, kada, "Ai, de, Pak Ustaz, makanja tu naseng ko sabbara tu ilakkaie, na batokki lo jokka-jokka." Kada isi atu. Ya, ibu, itulah luar biasanya keinginan seorang wanita. Nah, sininna tama teppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, doatta mitu narennuang. Ini sering kita singgung di mana-mana. Doatta mitu narennuang. Passidekkata tu narennuang. Apa namo tu mega bokong nabawa, tetapi na napuji toko engka kiringenna anakna, appona, keluargana, iya maneng. Nasaba, Pak, namo mega dita, ko engka anakta majjama, loi Malaysia, loi Jakarta, lo di mana-mana dia kerja, engka di nakiringeng, Pak, tetap marioki. Tetap marioki, Pak. Namo mega dita, ko engka nakiringeng, weh, makiring di anakku 500 sebbu, liwa riota, Pak, bahkan cerita ko bali bola, keringka anakku. Itu, Pak, diharapkan. Doata, nasaba itu passidekkata, natollai tauwe, natollai tauwe pole paccallanna api neraka, siba paccallanna kiburu'e. Demikian yang sempat saya sampaikan. Sebelum saya tutup, saya minta tolong untuk seluruh yang hadir pada bacaki suratul Fatihah dan pahalanya diniatkan untuk almarhum Bapak Muhammad Agus. Ila hadratin Nabil Mustafa, ila ruhi Bapak Muhammad Agus. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, ma a'taita min asy-syarafi wal karama, qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq.